bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānantīti. Saṅgamittante kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissāyapaccayo paccayo. Na hetu ahetuko dhammo na hetu ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe na hetu ahetuko vipāko tattha ārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthu purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo na hetu sahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe na hetu sahetuko vipāko tattha ārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo na hetu ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo na hetu ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo na hetu ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetu sahetukā khandhānaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odātassa gotrabhūmaggassa odātamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo na hetu ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetu ahetukā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagandhikā sahajātā na hetu sahetukā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgandhikā nānāṭṭhagandhikā na hetu sahetukā cetanā vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānāṭṭhagandhikā sahajātā na hetu sahetukā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgandhikā nānāṭṭhagandhikā na hetu sahetukā cetanā vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo na hetu sahetukassa ca na hetu ahetukassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. သ saddhānaṃ na dakkhiṇikā, ta janānaṃ hetu, sahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nisarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīnaṃ na dakkhiṇikā, na hetu, sahetukā ceraṇā. Vipākānaṃ na hetu, sahetukānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā na hetu ahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nisarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīnaṃ na hetu ahetukā ceraṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu ahetukā āhārā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nisarūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānī kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Na hetu ahetukā indriyā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānaṃ nisarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānī rūpajīvitindriyā katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānī. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānī. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā pacchājātā sahajātā na hetu sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānī pacchājātā na hetu sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātā purejātā pacchājātā sahajātā na hetu ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānī nānāvatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena